Dus het trekt me wel terug. Laat wat nu bestuurd wordt. En dat is bewezen dat alles kan besturen. De collecties kan alles stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Welkom bij huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg. In de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is je vaderland. Cultuur TV als een Sanayang is signing in en vandaag zijn we hier zo te schimmelpennick. En ik moet even checken als het schimmelpenning is of schimmelpennick. Weet je, dus straks gaan we dus dan even kijken wat het allemaal moet zijn. Maar we zijn vandaag hier in de buurt om te kijken wat zijn de problemen hier in schimmelpenning. Maar ook om een beetje te praten met de mensen hier zo. Sana ding probleem sa des maar die ervaar. Van adefu de jaso na schimmelpenning. Maar niet te vergeten ook toe a politieke situatie in Mamasranang Kondre. En we zijn hier zo ook samen met Menem, een initiatief die is na voor Menem. Menem takeren no imkolukusa epsa in a planja zo en u ziet hem daar op beeld. Niemand anders dan de bravotist Menem. Sabi, we zijn volgens mij ook hier hoor, als ik het goed heb bij zijn business. Ik zie een car wash, ik zie een shop waar je kan zijn, een bar en alles. Maar goed, we gaan starten met deze heer. Van kami brada, everything alright? Not everything, but it's going good. Okay. I will make more tea. There I go change. Ja man. Yun na ook tuwang brada sa ita in schimmelpenning o may yari yun jaso. Well, met de jou is zo'n 15, 20 jaar in schimmelpenning. En wat kan je ons vertellen over schimmelpenning? Heel veel hoor. Heel veel. Zoals de chimang, de mij playbal de pastrati, dus ik ben een sportcenter. Ko begin na de boonsani. Ko begin na de boonsani voor schimmelpenning. De boonsani na lek. Hoe make de jeugd moest komen op guidance service. Dan komen op. Iemand taki. Je kan de pi zodat naar de regeer assisteren. Jullie jeugd service moest maar op een of taki zei je niet toch. Bijvoorbeeld een sport, bijvoorbeeld een familiekaring. Je gaat naar zwemles, je gaat muziek doen. Dus alle deze toe in een buurt bijvoorbeeld, want u de hart in een foto toe. En hier is er een soort van wateroverlast wanneer het flink heeft geregend en zo. Dus na de zaad die heb je maar gaan scoren vrij. Oké, nou misschien dan dikke soms de kreeg dan mij krim. Dus met deze dingen zijn we een beetje tevreden, maar voor de rest dan moeten we nog wachten om te zien wat gaat gebeuren. Ja. Nou, dus eigenlijk de voornamelijk probleem voor apprecie jana eigenlijk sungu. Ja, we zingen dus minder zeven passie dat pe. We hebben net dat pas aan voor stoppen, maar voor watering, watering ik we somoro.
Da heer passie is sungo. Hij de chino man go scoren soms na wagi de mais abra de ching isabi. Want de chia bif go scoren. Atras is strep ube boro dape strep sungo overstroming. Dus dat is antiek. Ja man. En te luku activiteiten gidem ching, activiteiten de ina birti. Ja man, er zijn veel activiteiten hoor. Ja man, misschien heb je go ballet. Maar ik bedoel bijvoorbeeld een sportcentrum of zo, weet je, in de buurt dat de trouwens aan man go ballet, de kan go naar go sport. Trouwens nee go do ogri of zo isabi. Dus ja. Ja. No, duidelijk. En sa you bewang si dumoro ki aplan. In een plan. Oké. Een plan jam is dat bepaalde man op roko isabi. Dus me bewanlijk. Dus de regering zegt begin de man aan dat une roko opstaan. Maar roko man van hoe doe bijvoorbeeld isabi. Want meer roko wel er maar me na tapsi me de moro voeren in een poknakker systeem. Dus daar voel ik me thuis om daar maar werk te doen. Oké, al gaat het niet daar, maar toch ben ik daar. En fa libi srefi drape tapsi isabi fa ego je libi feng te ego tapsi. Wel, hoe ben libi feng maar nu de laatste tijd. Boy, ik zeg dat de feng nu. Dat allemaal ko kickback, is het een kickback. Ik moet po i voor aan. Om mijn man voeden de pelas. En door de sandis, dat kan de mij tijd dat boy qua osso ina fupena money dis voorlopig isabi. Te qua osso baka want im arkim mamofo. Mijn man tegen me altijd dat tegen een presito kan die gewoon saba of kwaka. Fosa nya fik bij kwa osso baka, ko tek baka af go baka. Dus na ko tek baka af go baka ja, maar is sabi te kwa osso ino baba osso ba. Ino man go moro. Dus dan aja yo de dry lontanga anga isabi. Yepi ma da kandakago. Maar ik go op chinso, une kruto tumzi, so fe mek wan moite pus en fa go isabi. Dus na dat ik ba. Is de man sambe dry loan tapa social media fu de heer Yogi parlementariër sabe tak ja maar de man say gua tapsi de mai investera money eerder i wagi de sot sandati. You e meka sandati me ook tu. Tak if money meki na boss op by wagi de sot sandati. Oké. Kan de boy mekere maar mine meke so tak mika bay wagi. Kan de meke tak mika bay nyangi de chin de chin gua score isabi bay score sa lek van unu score sa mus bay. Na de san mo focus. E mi meke tum sita oké ma mi djari mi osso. Kan no pasje su kwam wagi em apon for furfu kan gua roko bijvoorbeeld. Dus kan de man ne bedoelen so tak na wagi no mo in bay. Maar de mij bedoelen tak mi apon for furfu kan gua roko. Ja toch wan vrouwen en kinderen. En dan vervoeren je voer, kan die krijgen een taxi, je hebt chimoni. En te luku politiek wise, isabi toch? Te luku sa de man dugi a planja so na schimmelpennick. Je ziet dat in een regeerperiode disi, de man duwan tusani, die schimmelpennick, voor upgrade a plan. Oké, voor een regeerperiode disi, de man doet, dat hij de man tusani. Want kan de uno taki tu tak u de een probleem ja je punanga dis no je punanga dat me kan de man no yere omdat ano alama ero kona de systeem fu fosi moro want fosi ba orsi ma sai ko check tak e ko ngalu ko schimmelpennick e fa fresh of sang isabi kan de man no demoro isabi want mine gide ma ala school tu want de man hebben ook veel werk te doen dus nanga samika yebja nanga dat me yepi ma minoshi next in de komende jaren. No. En te luku a sistema fu akondre sana you meaning tapapi story dati al geheel sabi you na mama say go suka go to isabi alibi tranga of je like te amoni de toch me kai bawi khap chinso. Ja. Oké. No de no mai bawi khap chinso want if ina ba moni ba ino mawaka. En if ina ba moni flip ga fro abaka tak e luku de chibun de chimgo askoro ere luka bele de moni ja. If ina descend ino mangwa waka. Want jogo waka da osofie da baka iburia da. Team try kom baka de ko want bigi fire. Isabi water mus pai, fire mus pai. Asa mus onderhou. Dus al die dingen zal dus man move zonder money. Kan die go dat sis refino fini. Da na pede no moya bisuku fa yo café no yepi of ai wan koloku wa ikon. Want altijd mus suku no mus don tu. Zolang je meka moeite da ugo. Maar jullie suku go to man to? Jullie denken dat wan trabroko, me wan duan trabroko of ade so tak no yo tan suken drape. No me no wan tan suken drape. Let me dus me go a score. Oké,
Maar mina kan de wans man saka steun mi go doro wan. Mi mako de to. Da mina bas makan steun mi go doro tak ai. Kan de beka stuk aftro een minister of ik kan stuk aftro een president. Die sabi, maar mi heb de ideaal wel. Ik heb politieke steun in me. Want ik zag wat die grote doen. Hè. Ik zie ze met Arkinio soms, dan lang aan me focus. Hij wil op mij zien van mij zit aquí. Wil op mij zien van mij zit aquí. Dus door deze woorden, dan ben ik flink. Ja. Jullie in bravo, ik kom met trui, ten nu stem ABOP. Jullie tevreden naar bijdrage samen liever dan afgelopen voorjaar? Ja, maar ik kan maar liever morgen bijdragen. Maar je hebt die want doen en doen met haar jij voet toch? Dat no doen. Of kan je als mij beer doen dat ik in doe zo. Dan de zaad me dat even hier baan. Una blakka man. Look voor blakka. Altijd blakka je haar blakka. Sakka een soort fasie. No, maar na zomaar. Maar meestal aan no maar is ben ik mooi tikba. Fokan. Pour blakka man in een soort pina disi sabi. Aan no maar feti. Dus meer denk dat boensa na mij doen. Maar kan namane kisa orsi krakti tak na jamin dus amam doroja dama bahir krakti. Ja, maar schrijf het takken dat jere minoman bewiegen, want isabi a president Edwards Bomi, dan de soort san dat die, jullie tevreden dan argument dat die, like individueel ja, isabi to individu, jullie schrijf is aan je mening of je takken jere no argument die, sora man fasan idee, van you fini. Dus me is tak boy, oma mai fight man. Oma mai vindt tak man kan na murder. Oma mai vindt tak man na disi. Ama die ma me is tak wan punt de dape. Wan leg de dape na man. Maar antwoord op een vraag. Amang bravo schrijf ik geven aan takere Chan Edwards Bomi minoman tek besluit. Isabi to, you vindt niet tak amamus tanso inwa ukuda may takire minoman do next if a president tak dati dana dati of you fin tak amamus ko up moro ja tak dus me fin tak amam de bravo no attendis doro van man doro soru du blaka man want u de nama baka mino koru de baka man u snap hor kraka I want na mangba we bob na mangba we hor ala u pasensi na mane na king no to fama na king batu to want no de mistaka man na king dus if a man troma president gim just revi dan is het ook winst de man tak het ama u dusa mam du ai lek voor euro ka go to sama u du gunu maar coach sector refi o mele sugo klap na ma andrape je si amay kwang oplossingsmodel. Oké, want misschien lek amay kwang Ide nog te ma be de namang. Ja maar kan ma anu furu no tu isabi en no de na stemperiode ude o me ma ulon ko te ama dis o me ma usku broka ma o me ma u du disi ma bunsan sama saptak aya de na ma ede na dat mi wan me ka man do. Dus eigenlijk je etaki je de tevreden na ABOP, maar je nu de tevreden na yepi. No, mi no de tevreden. Maar de man die waren regering. De man die waren regering ja omdat afasa de man pot ABOP ko in een soort ukuto. Dan as dat na vertragen voor unu blaka mangba. Maar as dat nog op consequentie gi a verkiezing say contact bepaalde smolukutak. No yare ABOP toch ino seki na mang. Dus wo fikai, wo stem gi wantra partij. No, mi ne jezel kasanat ka ko ere. Omdat mi se stem mi de baf mina ABOP mi de omdat sang. Mi ne discrimineren omdat mi stak mina ABOP mi de. Wis fay dere blaka man utang. Ai. No, duidelijk. We gaan naar desma die mij even op een boskopu. Wacht, ik ga naar desma dat dadelijk dat in een boskopu. We hebben een aantal mensen hier en niet te vergeten met hem. Dan gaan we een meisje, maar hoe de ook toen gaan we toe. Dames hier zo met alle respect. Je bent van Schimmelpennick. Hoe is het op Schimmelpennick om in Schimmelpennick te wonen? Wel, Samsataki. Ik woon daar al lang. Ik ben een vrouw van 50 zoveel. Ik liep jaren ja. Ik make-up chinja. Ik make-up chinja. En ik woon ook op een erf hier. Ik ben een pad voor draai. Deurwaarder, eigenaar na alle soort eigenaar ik kon. En no u apwan jabaka. Takwa eigenaar kon taka bij djari. En na djari is sungu. En u danga so many ching. En na jara no wan jari taki. Ai de chika bro vrij. Na te dreiten da unu ekring. Wana we sei prasi we tang. Na dot jari we tang na unu srefe mek moeite fe. Dus da we begi fe pay. Fasa waka cha koluku pe we tang. A model fa we tang ya jali niya. Fungo wan se abesa teke a jali ya. Da make your support take na so sama itane. Sama fuen safe itane da wisha wan piki dotu besa pai fin. Problem no de. Manku ya pe osago.
No, isabo me piki mekea. Nse fi piki mekea. Yami etano. Kan jasa sim fecha teife. Ma yami etang. Koluku pewetang. Plus a libi fuwa ini schemel penestrate a tuton. A jali a peche sum. Plus a taike eenheid no de. Wou kan ja wan pesi da eenheid na ide. Plus a libi fa konde no sa gi. Anai waka shuti. Ye kisi disi tamaye ye take ade. Fam de am nai woko. Mi abi pikin tu. Ye mi abi pikte mi abi grand pikin. Ta wana woko. Ye shali big bay nya pasi. Na tapuku de snapu. Wan because roko no de. Ino ma blame de chiman se fitu da te woko bede. Da sika take adio wogo tampu fu roko in. And then I want go woko wan money fu di du swanga tu dusu. Wan fade japem de sika de musabi fraud de musab frienden. Ye man ku pewetang. Ne meke we begi bravo. Igwe we begi you. Fi be sakoluku pewetang. Apart fu dry wa bi last fu samaya. U sefi sama bia pesi mana yara no taya. Ome pikin taya sefi. That's me amata yo me piki de su apo iteli piki wa no de na drio for baby ko borok ba ina jari ja. Matra wa gwe kon ma ya wetang. Amoni di we kisi na isaiwi. Pat fu dry akio di depote ke president ai pu mo nyawi. Ubaka bubaya to una next. Una binoti. Ma konde ya fu baka manga ingyo. Minai kosita folo. Ma konde ya afu baka manga ingi. Ma ala sanisa bu ekon abaka nyame baka nyame restan. We nyame akrosta de una saka we feni. There's no de sam sataki. Afra ki sensa ikoya. Bravo imopo tanga bubu tanga tung imopo. Want in de no musaka icha doti amu jawa sefa Afrika imu jade mindi a mindi mude I want to sapu wanyu afuka ini diwe de ya wan for watita sama ko pu wanya afuka inyo adaram meke we abibi bi ayu faishi we teke agelanga ba kai we ya ne meke wa bibi bi ai afie lukum fesi dun takisama na afro je takasaya we fuka ya o una ajali una no wai kisa faishi ugwa pesi fugo suku pesi ye take adisha bien ye data atake gantangi yepi u we de na apisi chobo jali di weta ya ko lukum yo so abakade na usu ala josu di weta ya na usu if you want take fire vim na la malai bon no de fausi do ya ado we go de kwanga uyanga pampila kabata ki umuforo isi ko moto ai ni jali ya watu wasasa ma abi pesi ma ya weta mitampasa ferta feifo ferta ki ar mitampasa nya jalia mimma meke piki am kimbala feifo ferta ki arabi na nya jali ni aita famma sido awya ameke piki abi grand piki leti ande se fi meke kome yali dus alibi fu wa ni schemel penetrate plus alibi fu konde ya atanga luku benalan na sem problem asansa imitu ya siko problem fam sido yam na moni fu ba siko sangi de piki fu mi. Mina money fu nyafum sefi. If me ameke mu changam sefi, me anyang. Ye, ya muluku takika de wa mai wo kwa go tubushi na date fa wo ko tanga na fende fu sende ko. Ali bi fanda sefi na wa problem to ala de sama sefi sikina anda. Ye, di sheko apeme ro en sani agwe. Di siko adwa dati agwe. Awe taini, awe janga fukaya. Agam basi di takine na basi fa konde ya. Saidu. Chai go do sani na ewo wa igwe ya de ne baka figo side na ewo wanga de sama fien na emeke we begi you igwe we begi di na you na ko nu fa konde ya you na ko nu fu ma wina yepi u gantangi we begi ba yepi me kwa uya me ka ko luku wa problem sa wa biya a problem yo do anodi u shiga wa gifu ya na wabi yo amuiti we meka nga de fu ko wasa mai ko washi fu we fe no wapiki bele fu we nya fu sefi ala sama meke mudu we fam de musushi mi afoto wa mi ahide mi afoto because mi munyang de piki fu mi munyang mi abi piki ya o mi amukoli so problem wa because nyamunyang sa jodu jogo suku problem a problem jogo suku da ye kama mai shidon isi do ayumu so lugwa imu data imu so na emeke me begi ba
Fisa presidenti. Gantangi yepi u. Ye fa we kaine. Bala bala fo. Yepi u we kaine bakaba. Igwe. Ete wapasi igwe. We kai. Fiko yepi u na sebolo kifuya. Aini skamal penestratia. O me piki mandea na taki de no wani woko. Woko no de giden. Faishi yote kwa wasani na pampila imkwanga pampila. Iwo kwanga pampila te iweli. Pampila isido fikade. Fam sido ya me abi uma piki digba shiko. Pampila de sido shidonde. Akaka woko de woko. So tu woko de fene de take it because de munyang. De mudingi. Yo fene wa maya o. Afu today di day. Atike tawa. Ya po ibele mde na alibi fata akonde. Igwe newe begi uye. Ishamoni polo bele mafu ya. Se kan yu. Fam de mi awan gan sama fu woko. Beli mi dene wan because mi abi fa no udu. Gata nisha jali di we taya. Achobo jali we taya o. Use fesa sama abi. Ma udenya me tenti ali mana ala dei. Kuli disi dati ala gadu dei. Sama iko fuko pune. Ko onda su kwatoli ya yuba. Newe begi fiko yepi uyanga pisi dotia. No fado faweta ya. Ape shuna abi o. Wate fu bi abi. Ideki ube o teke achocho ya. Wabi o teke ube ogwe. Ube ogwe. Aju na abi nye ude ya changa no wete. Wembe tanson ko ya yam kofika. Na sefi peshia. Au me yali. Ye. Nyo ude ya. Ne meke we begi ba. Fiko yepi uya. Nkwa apampila se fi kwado ya. Use fi fusta sama bien. Ma dea takia sama jali. Ye. We pia fende fa pia fende wasabi ma yami bigi mi tonganza ma gwekong ala mi pikin tonganza ma gwekong. Na sefi. Yes, me begi ba higwe kwa uya ba. Ne na begi diwe begi uya wan peshi, wan tampe. Ne wabi fa no udutu. Alibi tanga yu. Nkwa deya ne meke me pocha ifesi fi sa shi sa imichu na skamal penestratia ay nya jalia se fa no 20 skamal penestrat se fa no 20 ye ne na o problem je michu ya ne meke we begi uba gantangi di ton gantangi fi sa kwa ya tentanga yu ya ko luku de piki fi je tayala de piki ya so de ba kabuba ya na yububa na yabi den futama fu de taki na so wama be yepi uya. Ne meke kai se fi kounu eni mutawa kounu fien. We begi you fi sa ko yepi uya. Balafo u begi you changa de. Ne se sa fum taigi. Mai mo koya ye. Ajali de weta ya im koya ne de kai skamal penestrat. Se fa no 20. Kwa uya gantangi ba. Ja, maar en je hoort het Schimmelpenningstraat 27. Verzoeken naar Menem. Vrouw, idee nou? Ja, udah ba. Ada a probleem sa vrouw Jakarta, ana probleem bigi. Weye ya, faisha atake ya. Da beina mi abi futake mona, sefi sani ne pasa. Midea umeyali, pina meke midea. Foshimbe wo kononomi na sigisi tenti, a sigisi yali mi abi. Sigisi tenti a sigisi yali mi abi. Mi woko a mishosu fo munyanga de piki. Wa usumi abi adisi bikambanga aiti samaini. Mina fo sal mina kuko msefi mupacheng. Pina falibi. Fudim mutanga de gampi kifumi. Fude mugwasiko. Fude nduwansani futama. Bika min ofendia kansi futeke ashiko. Da mi awani de gampi kifum deso. Mina abi mi apo iba ipesi. Akom koya din koya mi afendia kanal mkondo. Mile palele ausu mi etaini. Mianga ala den piki. Fo meyali dim de ya para fo se fi mi apo ipocha mi oso. Aitanga gimi. Mi enyang bikai fo mi abe enyang bio dede. Ma aitanga. Aga sama moni dide pa emi. Awandu swanga se ibiondo $50 sama solugumi anga aiti sama neiging. Umu pai fu wata umu pai fu faya. Umu fu kasibomu dite no. Da we begi bala bara fo. Taki gantangi akonu fuwi. Meki a yepi wi. Meki a yepi fu sa wantampe shanga de piki futama.
Pikinenge moai nya jali adim taki sone jode de ala wa usu abifeng. Make a yepi we shall wa piki pisi make a yepi we. Ne me begi me I begi fu wan. Me begi fu wala. Umo ya wipi ya ma de taki ya na umu kwa fesi nyo kwa fesi. Da mina itaki fu wan me begi ako unu taki make a yepi wala di de ya fu sa fene wan tampeti bikala sama di de ya abi piking. Abi piking. Mi abi avô, mukai mi avô. A minha ngadeda ya inya wa inyo suini. Alibietanga ya po ibai bele ina iwoko. E fa piki de na ki wan job na penya musolugu wala inya usu inya shuti. Shuti. Do suwe bege meki aluku we. Dati mi abi futaki ajali ya isungu tia sungu. Apoti we poti piki abaka ya fa ba ko poti ya fa mugwa siko. Godiyo we weli. Dosu we begien fasa yepi u meki a yepi we. E fa amantu da meki a tapiki utaki meki ogo baka abushi konde da ogo nyami upina na anda. Ja, maar mooi, maar we luka presi, we mag luka presi even tapa presi. Kom te ka, tas even snel. En dan gaan we even hier. En hoe dan gaan menem van Viserefi, die charmi ko in een line up to. Ini plan? Ja, mi dei plan no ja met tagi de busco dress maf me. En je sasti wasi ja no na schimmelpennick. En menem konja fuko cha order konja daarom met die de mi cha kulturu TV konja. Fu so des ma saif saja na schimmelpennick want dan no des ma kan menem tak menem koluku saif sa schimmelpennick ja. En no koluku saif sa bakase ja na jari. Juist. Oké, laten we even hier zo kijken. En dit noemen ze hier zo in volksmond menem yepi Jawa kan nga mi jana. Na may kadi si Prasi Osso to? Ja, maar jana Prasi jari ja isa fasa. Ik denk dat Prasi ja eigenlijk noemt de schimmelpennick. De Prasi na bena statu de ja no ja. If you look vast was if desma de ja, dan menem ik op forti geworden desma me. En je ziet het hier zo. Hier is eigenlijk waar de mensen, als ik het zo kijk, bij de Pching. Ja. En je ziet de situatie hier. En dit is wat we doen, de problemen gewoon in kaart brengen. Weet je dat? En menem jaf so desma saif saja no. Wat is ja stiwasi desma ja. Isabi da. Lukuan so stiwasi ja. In a kontre ja no ja. Ja, je ziet het hier zo. Om esma de na presia. En menem kono no jaf so a people saif saja. Tak ustem juba kabala potiro ni Brunsi amana kono no sande jano no en na madis no na herma sau abjano no chafot beitren ko ina kodre ja Mina be verwacht ik na zo voor Osso ja boy man. Na so voor Osso de na presia daarom mek mi kari kon fikoshi saif saja na ageto ja tak ageto ja nou unu ja bus kondres maja e we charen kwa fesi no mek afalokshi saif sa luku ja so bus kondres maja na geto. En u ziet het hier zo. De huizen van de mensen eigenlijk. En ja, kijkt u hier zo. En dit zijn echt plekken waar mensen wonen. Hè? Ik zie kinderen. En menem janu fluku sana de san saif saja en VP me begi grantangi tak ko luko ghetto ja saif sana le bus kondre barada feja. Ja na foto de ja, maar se repesa siwa. Atestat u de ja no ja. En no ja astiwa sif desmaja. Luku de wan kopo desmaja na presia tak desmano matanja. Isabito en menem char kulturu TV konja ko lukasani saif saja. Meg ashasti wasi saif saja. Wa ala desmaja na so aba perja. Na so buskonde sama de daarom meg metei den buskonde sama taki us tempo cha maya no mo kachare den konjo sana ya. Daarom meg we takenso tak fipelek faide dape ma bribini yere. Ma bribini yo tak fayo sha video ja yo chawan for beter konja. Daarom meg menem konja putak na follow si saif saja. Isabito. Maar messi ina comment ook toe, want toen maar reageerde. Maar tak ja, mana amang edrai aba minister fu RUKB toch? Sa ama esthetische refiguno, gama achterban. Onda zei ik sa, desmano be kom op ete.
Maar no asane hebi de asane komoro hebi. Dat tide mi tak no mo cha kulturu TV konja mek de machi sa epsa na kondre ja. Tak luku ja wis foutang desmana bus kondre sma. I verstaan? Ano tak wa yepi van oudu ja desma yepi van oudu ja. Ye sa stiwasi. Je ziet het hier zo. Stiwasi voor desma ja. Isabi? En ja, le forget oudu ja to. Is refesi ja. Gudu mano da umidria soportis maja. En tida deve desma ga Europa desma utang. Desma na presi. Daarom ik mele ko abapar met ta faigi desma ja. Tak VP im koluku desma op den deja. Men met tak jagi desma ja no. Men me ko moeite chawa ontwikkeling kon jij na beurt. Next no ja de china no spit terrein ja. No one next no jagi dem ching. Na herde de lonta pastratia. En tide mi tak me cha kulturu TV konja mek de ma cha stiwasi ja saip sanangade lu ko presi pe de smam tayon lu ko presi on menselijk presi ja mi barada ko de elak yo te alen kom desma no mangwa strati isrefesi lu ka stiwasi lu ko de oso na presi na foto ja wetang anotap se wetang ja ala desma ja na abo par ja mi ekon desma ja mek de stempot you, mek je doesan. En wani mek de a koning, mek a shisaip sa jij na ghetto. Jij nou ekte ghetto. En met hij ook batok sranang, tak luku ja, lekva kulturu TV konja, hier van Adamus taki, afspreken taki ook toe, hier sa de man taki, wat ontwikkelen ja na schimmelpennick. En nadat mi wan chako no ja. Je verstaan? En mi ete yuta mo opo kerem ja CVP. Wan kerem no opo ja, want alla desma lobby ja. Ma duwan sang ja volk. Duwan sang desma ja. Want je stak desma ja, afas vaden de ja te alleen ko ino ma waka kopo waka konja. In watra wo waka ja. Maar vraag, sa uwani precies. Sa uwani precies. Sa uwani topa. Awan pesi futang. Plus, a presi ja unoma fusta noti fa presi ja. Maar voor VP ben maar onderzoeken pesi, een model van pesi ja, met ube verstaan. Sana a bedoelen van dotia, sana sama bien a sama na bien. Efa be detaki, no, a pesi ja sama na bien mo of a selen kabada na VP be ko handelen gunu. Fabio se kai takala ma bi wan pisi. Da u teken, da u tang. Ma efa detaki na sama bien, da gantangi. Mek a yepi uba. Sa fe no wan pe si fu tang. Wisi na pe. Efu na soso dotia besa giu. Una to biang asan de weki mi. Sabi wan una ekte trangaro kosma osobaw. Mek mi osuya. Ala josuya nga baka tawa nga senki. Dana namo taki. Imu bata gampale. Wani gambi gyosu no. Pishi taki nkwea. Teke disi. Menaki de panga Metampa ubaka tu ere. Yes fam koya metampa ubaka. De CP, ne na probleem di ude ya. ai. Sorry no ja. Ne abe no ja. Ne abi grontori setatori gedepsma. Gantangi ba. Ko wande ja ko luko sai sai na sai. Yo shido. Ko ja ko luko fa de smile. Mi apoy kaya luko pe gwa Mevrouw, you dit tevreden nga eigenlijk luku Brunsi de ina regering no de. Ik kan draaien goeie draaien potito. You dit tevreden nga bijdrage sa amang liever tot nu toe gi ama achterban want mi de voorzichtig te metak desmaf benelanda na maitak ja minawan partij gi alasma ma usap alama latakire ama na over weekend ama ab desmaf beneland you dit tevreden nga bijdrage of is het ama mus opa tempo moro sankong ay meke muiti mamo pa tempo mo wan bikasi abi sama jesi dona stu de sefi nege a gelegenheid voor de bepaalde sani. Want te awan do bepaalde santa wa de feneta kai dana disi das ma fe fufu das ma fen dati ma a gelegenheid de na man maar na fenya na fenya a gelegenheid voor de bepaalde sa want if ebe de wan president ebe de tapasturu dam sa tak dasra na be bunguka Okay. ja bribitak efatron president o man sit sanimoro 100%. au baka bubato 100%. au baka buba Mosoro wansani ere. Yesu blaka. Yesa sandu esija. No wansani lek de tra presipe epsa sanepsa o mensanepsa.
Maar je ziet wel van VP, ja. Maar wat tranga bribi tak daw siya video ja toch. Au karaka desma. En bero karaka. Au karaka desma ja. Amate ka vrouw ja tapales wat afro ja taki. Ay taki milo fay taki. Dat die vrouw ja abi na assembly. Na desma de swa fa no. En dan lek fasan de ja toch. En mi de sika tak wan sano kon ja tak VP ka yep desma. Zeker weten. Isabi toch. Mi cha Kulturu TV kon ja tide mek asyasti wasi sa ipsa ja skema penenja. We la voor dat straat. Look wat hem chinengere dat op straat de lompere. Daarom ik me tegen tak mo op een kern ja VC. Mek VP tak ai. Mek akonja mek desma lek de probleem sa dap ja. Ja. Jana Hindustani aba presja. De man de dome yari. Maar verstaan notifing. Uno ma verstaan. Ik durwa de konja. Ay cha papira kon. Maar die uko na gewoon utike kraak tori. Desma tanja bijna 30 jaar ik ba. Trouwens trap sa 30 jaar ik ba. Maar is tak astiwasi ya no bon. Astiwasi ya no bon. Dise kon tak ena deurwaarde ay cha papira kon. Dat ik kon ay cha papira kon tak ena deurwaarde. En de laatste brief is etaki tak gwena oting. Maar wanneer per wanneer? De cha papira kon ja. Gides matak den froisi. I verstaan? Luka papira ja. De charen kon tak desman froisi ja. En mi menem snabaka desma. Daarom ik mi chari kon ja tide. Meki ko teka interview ja tide. En luka damo je tak ja desma ja ano no de ne ja apres ja. En mi na oma fu abob. En mi trangai abob. Dat mi kataki. Yogi itranga na abob yogatori dis na nga VP ook toe? 100% mo gatora nga VP. Plus a papira ja. Au de adenami. Desma overhande ke gimi. Me mi chagi VP. Mek mi luku. Sami voorzitter kan doen gidesma. Saka betekent gidesma. Jana sani. Want daarom ik met ako bus konde sama tok. Wamu dayati. Je si van het apartheid de. Je stak den jaini wang. Je verstaan? Da ubus konde sama tok. Be begu grand tangi me ku tai ko kona wang. Ana yu wa be problem. Atawan de se be problem to. Ala usa ben problem. Mate ai chai toli kwa strati. Dai na isabi. Maar we begi ang ala lespeki de ukotaka ngai de VP taki luku desma fujas kemal penning desma na wan bolivia luku de oso pe desma ita ina ten ya no na bonder ten tu de no ja maar luku de oso drafi de oso desma oso de oso desma pe desma itang mek desma sitak no isabi daarom mek tide mi chari kon ja tide en luka papira ja VP mora papira ja na mi fuchako overtuigi om me so deurwa de konja tak desma mus moto jana presi en mi menem misna baka desma ook toe tak an euroko na wabi grontori e wo so de tak na wabi grontori ook toe en VP me chapor na you tak yo yepono wa muito de no mo me ka muito na ngaye En u hoort het van Waka, Basman, van Chatori Jaso? Ja man, general. Ja. Je ziet dat de papiratori moest zitten, de eigenlijk helderheid moest kooi naar Tori, ja. Ja man, big man. Dus dat ufokop toch, dus dat altijd naar schrift zijn. We miti, ano netjes zo. Ja man. Nou, duidelijk, we gaan even weer naar voren. Dat we zorgen maar even dat en waar we nu zijn, we zijn gewoon echt letterlijk. Dit zou je echt zeggen, a ghetto. Weet je, kijk, als je hier naar beneden kijkt, je ziet dat naar gewoon de graven van Sani. Als je kijkt naar de huizen, dan is het gewoon zingplaat. Kortom, is vroeger. Dit is nou vroeger, de hè? Prasi Osso en dit is nou een wc, no? Nee, dit is nou een badkamer. Oh, nou, een badkamer. Hier, een badkamer, hier zo. Waar de mensen baden. En je ziet het. Ja, na oma itaya. Ja, na vrouw ja. Nee, de ja. Ini tangga IT sama ini. Dit na mi neefje, na een vrouw na bijna. Kotaki fefi man dengereng na 60 gram ching na een baby. Itaya. Is even na zem. Dat na man je tape. Dus VP na begi we begi ba. Fi pi unku ya pe wetaya.
Amuiti. A chobojali ma we kimio. A we seka ise visa bifa buskonde piki de kaba. Krimi sanito. We make amuiti. Ape wale ki doti. Play football. Pe? Konja na jame si de play football ja. Na pres ja. En luku va pres bus no. Lepti ja na buurt ja. No, op de nou aan gelegen nee ja volom pre ja. Luku va pres staan no ja na bus yes ja. En alle de chinengere na strati luku zo op vakantie. De chino mat na po, de chino malonkoiri. Da metakanga follow, metakanga VP. Want no ala fasi wis famim dre kona mene metakja. En me fet gim bus kondre brada. Me bus kondre sa metaki jonu. Utaki ko stempo maya na maya kachare de jun sranang. Wis fai daien kong na Brunsi ko abida pekaba. Wis sa we taki fama me inspire. Mi mene wanta me sa me tak ma safi pe dugi. Safi pe duk botikan yas ka mo pening. Ba me tei VP taki mines pananga sade taki. Isabi we power usere wan ju kanenge ko sefia. Me ko ta puna wan ko bondra ko fukona wan me ko stempo chama baka. E fama de mo nya requerento. Isa u de yo. E fama de mo de yo. Tawo gwe takia sama VP. VP na botika neske. Gimme a my botika furo. Onda mi sa yepi potisma. Eu não me luta cá e daí gosto com barca se de na IVP yepi. VP ka do bom furo. Mana maba elso storo no forgita sranang. Amana fisa president. Mas fama de president. Me de seika a voye pa follow. Abo porunya lukuja. Ala de president na so. Luko me igreja. Ala de igreja na fageto. Na fageto. Na de disi. De disi. Nena de iftamara. Yes fami konja. Mene tak fumi. Me tak geto. Luka geto. Luku fa dentang. Luku fa de libide. Luku no pes no de tengo koiri. Ma menem tak ti de me koskema penning. Fuso VP. Safe zijn na kondre. Wam den de ja. Ama usen karmim de 100% tak usen karmi. Tak menem safe sa da paskema penning. Da mo soroma. En a papira disi. More want ala so de roi de konja. Ana eerste wanjare. O men konja dat ti de desmata mi tak menem. Ja kulturu TV konja. Me kasi safe sang auja. En die here fa damos taki. Atak mooi en milo fa taki. O kraka man dis bakai funa be mai ke president Moroto. O dede anya konde ya. Den ju kanege ye fa meta kangau. O stempo chamaya o na maya na kraka funu na maya na bakama fu. E fu fika maya tok. O dede anya film. En dan maar ze vite juta ke voor stempootje akabanga politiek. En doa wanya kabanga politiek. Daarna me ko taku me ke muchanga maya. Me ke lukusa kandu gides maya. Isabi e fu desma mataya mo. Me ke masuko an pes da gides sama me ke dengo tang. Ale cheke fa yepi de tasman net so be gides ma jaska ma penentu. Dat men hem bewantak en ook te kubig op. Ja, maar nee, duidelijk. U hebt het hier zo gehoord van de mensen. Ik denk dat ik het hier ga afsluiten. Nog steeds als Tanzania Jong hier op locatie. En zoals u het hebt gehoord en gezien, dan waren we hier op locatie waar we het verslag voor u hebben gebracht. U hebt het gezien, schimmelpennick moet het zijn hoor. Want we komen altijd in de war schimmelpenning of schimmelpennick. Maar het is schimmelpennick. En schimmelpennick is een zijstraat van de Quata. Eigenlijk, volgens mij, als ik het goed heb, een zijstraat van de Soldatenstraat. Als ik het goed heb hoor. Maar het is een zijstraat van Quata, dicht bij de stad. Quata eigenlijk richting van het Sigastraat. Richting stad is er daar een zijstraat, schimmelpenning. Maar we hebben het gebruikt, u hebt het gezien. Desma etanja zo in een Prasi Osso model ete. En zoals de mensen hebben aangegeven, zijn ze al 30 jaar hier zo. Deurwaardere contact, desma moest gwe, et cetera. Dus we hopen dat dit interview de autoriteiten bereikt om te kijken van wat die man kan zitten. Wat we ook nog moeten vermelden is daarnet in een interview met Baita heb ik aangegeven dat de zusters of de verpleegster $1000 gaan krijgen. Maar daar gaat het niet om. Ik heb me verkeerd laten informeren. Het gaat omtrent eigenlijk wanneer de zusters willen vertrekken. Dan heb je dus dan stukken waarbij je een stempel moet krijgen. Of tenminste, ze noemen het soms legaliseren. Of je stukken
moeten ingediend worden voor het buitenland. Kortom, Theo, wanneer je in het land bent en je wilt gaan werken in Nederland, dan moet je je stukken opsturen. Dan moet het allemaal gekenmerkt worden door de staat van Suriname. En dat is verhoogd naar $1000 per item, zou je kunnen zeggen, of per stuk. En dat heeft een beetje te maken, we gaan een interview hebben met iemand. Want ik heb al een call gekregen van, asan no deso, want asan gerslik overheid wa horu no de mogen geen zusters meer gaan werken in het buitenland. If asan nego inakondre gaan ze toch weg en et cetera. En gaat u het even volgen, de minister heeft het ook uitgelegd van luister, het is niet om de mensen te duperen, weet je, maar het is om eigenlijk een veiligheidsklep in te stellen zodat de mensen niet weg kunnen gaan of moeilijk is om weg te gaan. Maar dat heb ik dus dan gerectificeerd. Alston Sanayong was hier op locatie tezamen met Menem, niemand anders. Tiki big up. Hij brengt me soms naar de plekken. Bij mij denk ik misschien heeft ik, boy, de plek die is sta in Paramaribo. Basta ite mi brada, zolang hij nog na ghetto, no si saip sai na ghetto. Maar mi Menem, e waka ala sei sabu waka mang bata waka ala sei. En lek van desma jataki. VP we begi grantangi ang ala lespeki fi yep desma langa wano gi desma mek desma moto ina no tu ja no fau snap ja if alembe kon ina watra jo bo snap takanga ja Messi agrun tapa no we begi nang ala lespeki fi ka fringo aija minister dono ta force week we begi grantangi meki si ala sanija sai sanga geto ja nanga de buskonde bala fuanga de safu mene meki grantangi nang ala lespeki tak kulturu TV doraja a informe bepaalde sani atakang adesmaja en mi briti vallen takama doraja. Thank you. Thank you. En u hebt het gehoord. Alston Sanayong was hier op locatie en u ziet het aantal huizen en zoals ik eerder heb aangegeven, dan ziet u daar ook hoe groen het is van de mensen hebben het hier zwaar, weet je. Wij hebben wasbak thuis en alles, weet je. We hebben toiletten, we hebben schuiframen en et cetera. En het gaat niet om de mensen, want in de comments lees ik ook hoor dat de mensen aangeven, ga terug naar je achterland en et cetera. Maar u weet, Culturo TV, we zijn er voor iedereen, weet je. En de mensen zoeken gewoon naar hulp. En de meningen zijn verdeeld, blijf uw mening gewoon geven. Maar u ziet het hier zo. Nog steeds Alston Sanayong op locatie hier te Schimmelpennick, waar we een interview hebben gedaan. En het gaat eigenlijk om een Prasi Osso kwestie. En dit is gewoon hartje stad. Het is eigenlijk, wanneer je van hieruit naar de stad rijdt, is het kortom 3 minuten verwijderd van de stad. Laat me niet overdrijven, maar misschien een 5 minuten verwijderd. Maar zo ziet je het hier zo. De situatie hier. Schimmelpennick, de Inapalan. En dit is wat we doen. We beginnen in de buurt baka. Fugoluku sana de problemen. Want je met eigen des mata go in de buurt baka want de problemen lie in de buurt. En hier is de Schimmelpennick, car wash en et cetera. En als u naar deze kant kijkt, dan gaat Schimmelpennick gewoon door en door. Alston Sanayong is signing out.